Urang mamatian diri ko sabalun mati daripado mamatian diri jo malaikat mauik. Contoh, Yosan, Tuangku, salah ambo ambiak Tuangku, ambiaklah Tuangku, ambo ka balai apuik lah beko tu, kan lah diagiah awak tu ambiak. Kan basalah. Jadi tunggu we tibo di rumah apuik. Kalau tibo we di rumah manjapuik, rumah ndak rumah, ado ndak ado, inyo wajib diambiak. Baraso e kati, mana lah suah daripado diantaan, sabalun dijapuik, daripado dipadiaan, inyo parabo mambubuik ambiak ka pulang. Antahlah baa dek yo. Ayo. Urang tu nyo. Hadiah nomor 1, perak. Hadiah nomor 2, ameh. Hadiah nomor 3, intan berlian harga 600 triliun. Nama buah, Wak? Kenyataannya, fakta, nan dipiliah urang apa? 10 hari nan partamo baru. Banyak anak gadih ko bajalan-jalan pagi, subuah asmar subuh namanya. Asmara subuh, bajalan di siko ka Kota Pariaman sampai ka Bundaran HI. Bundaran HI, wak kan ado tu, Simpang Tabuik tu Bundaran HI namonyo. Simpang Tabuik tu kan simpang ampek, saudara. Oh, panuah tu urang gadih-gadih, anak bujang-bujang. Mako tu gadih-gadih dulu takana, mah. Bukan bujang dulu, dulu ni kah. Asal pada 10 hari nan partamo tu banyak ka manjo tu dah. Manjo sangaik. Ah, iko lah masuak bulan malam nan ka-10, 11, 12, cubo caliak ka suruah desa. Bara tingga lai ko, kurang sapiah saparo kurang, eh. Apalagi malam 21, malam 22, aku nan paliang gadang pembebasan dari api naraka. Baa kok limo juo lai. Ado nan buek ko, nan dipikia ni ari ka rayo, kok tibo anak ipa awak beko, ndak cara ko, eh. Anyo mambuek kue sapik lai. Buek kue-kue, buek sagalo macam, bali baju anak, eh, dagiang, eh, datang. Ayo, eh, datang. Baa ka suruah lai tambah, ka suruah tunggu pulang karajo di ari lah jam 9. Jo puaso-puaso ge mau diukur 2 hari ko dah talok lego, awak lah karajo di ateh, mangaja mato. Ai, lah puaso tu lah mato, eh. Yang mambuek anggota tubuahnyo binaso. Mati kalau busuak, ndeh, ambo sakik ati ka andeh ko, ah. Apo jo dibuek andeh ko, buruak bantuak nampak dek ambo. Karano awak sakik ati ka. Tapi kalau awak sayang ka urang rumah awak, bantuak tunggua je. Tapi dek nyo awak sayang ka, ancak e awak. Bantuak kamajo dimasuakan ka asoi je bantuak e, lakek baju. Ancak manis nampak dek awak. Inilah perbedaan hati manusia. Secantik-cantiknya dirimu, saancak-ancaknya, sakayo-kayonyo, kalau urang bingik ka awak, pasti ndak nampak dek e nan urang buruak dek awak. Picayo, Pak. Kalau urang tu ati busuak ka awak, Pak, bara sumbayang awak tu, Pak, buai, Pak. Bayang, ha, tu, anu, itu. Ati urang ati busuak ko meh babangun ka Jakarta, meh. Ka Malaysia ge tabawo ati tu dek ambo. Wirik ko den, eh, Ustaz, tu tahu ko je lah, bang, den. Ibarat tu, bang, mana, kan, ngaji, bang, bang. Nah, jadi hati-hati, ibu-ibu, hati-hati, bapak. Bulan Ramadan, bahwa sinyal yang pertama yang harus Anda kendalikan adalah hati. Dari hati inilah akan menyinari anggota tubuh. Wajah akan bercahaya, tangan akan bercahaya, pekerjaannya akan baik, mato akan terkendali, mulut akan terarah, dan kaki akan bijaksana langkahnya apabila hati kito lai dalam ridho Allah, hati kito dalam keikhlasan. Contoh, urang nan ikhlas puaso ko ni, ndak ado taraso auih jo lapa. Indak ado. Contoh, jo asan bagandeng. Urang bapanggilan 20 ribu, 50 ribu panggilan. Awak bapanggilan 100. Pi awak panggilan 100 ko, ndak ado taraso dek awak banyak pado si anu. Kalau urang nan indak ikhlas, si anu urang bantang dulu, ah. Ado urang anu nyo 100 itu. Urang indak ikhlas. Kalau awak ikhlas, adalah akan merusak puasamu. Karena dari hatilah mulut akan bicara, dari hatilah tangan akan bergerak, dari hatilah kaki akan melangkah, dari hatilah mata akan melihat. Apabila hati itu kotor, maka semua tubuhnya akan kotor. Kato Rasulullah, "Fil jasadi mudghah, iza saluhat saluhatil jasadi kullu, wa iza fasadat fasadatil jasadi kullu, ala wa hiya qalbi." Di hati tubuh manusia itu ada satu daging atau darah. Bilo tu kotor, kotorlah sadonyo. Bilo baiak, mako baiaklah anggota tubuh sadonyo. Ambo harapkan kapado indak ulun sadar, dengan tigo kaji tadi, tolong anda dapekan katigo-tigo e. Nan paliang maha e, ko kesimpulan e, nan paliang maha e, nan terakhir, 10 nan terakhir. Tapi ketahuilah, anda ndak bisa maambiak nan terakhir aja doh. Kalau takah tu, den bialah malam 21, jan malam. Ko nan cabiak e dah. Mako ndak kasuo-kasuo, den kalau mangaji di Kawasan Ungku Bandaro Sati Muhammad Arif. Kaji Ungku tu malam 21 sampai malam 29, itu nan sabana. Ko malam 10 malam, kada apo, anu, kada lah. Den lah, labiah baik den, den suko ka surau, den ka malam 21. Lah baranti mangko surau den ka surau. Sainggo tabaliak bisuak ko di Siambang den tu. Iya. Di Bandar. Iya, iya. Sahari, duo hari, saminggu puaso, tak ado urang surau, dah baganti ko je masuak. Malam 21, panuah sampai kalua. Jangan ada harap bisa. Kenapa begitu tu? Karena jenjang itu untuk meningkat jenjang ketiga, wajib melenjang yang pertama. Sabalun manyabik, wajib mananam, amuah awak ka sawah manyabik je. Ya, tanam dulu. Manga lagi ka sawah, awak batanam baru. Tu bilo ni ka sawah, den bilo lah manyabik, den ka sawah, den ko. Den cari ah, den. Bagi tan batukang tu hari Sabtu je karajo. Bana karajo, den kan hari Sabtu kaji ah. Tu lagi ado kaji hari Sabtu. Arok lah. Karajo ke indak. Nah, jadi kesimpulan kaji kito, ambo harapkan kapado seluruh bapak dan ibu, mako pastikanlah anda semua, Ramadan akan datang, sucikan hati, bermaafan awak samo awak. Insya Allah, ini kaji akan bersambung di minggu depan, bagaimana pelaksanaan puasa Ramadan yang sebenarnya. Kini kaji awak baru, senangkan hati dengan Ramadan, karena Ramadan akan membakar seluruh dosa. Dan apa perjuangan kita dan bagaimana cara mendapatkan Ramadan, puasa dan ampunan yang sebenarnya itu, insya Allah Rabu depan akan kita bahas lebih detail lagi dalam rangka manutuik wirid. Mudah-mudahan, ambo harapkan dapek jelasan manyampaikan ko-ko, baa caro kito badoa, tu cukuik jelasan sajolah manyampaikan, usaha manyampaikan. Jadi mudah-mudahan barakaik kito mangaji, pasan ambo jan lupo bahwa kaji paham talatak di dalam paham awak ndak buliah disabuik ka urang, itu rahasio awak jo Tuhan. Awak iyo ado rahasio ko? Tuhan tu ado rahasio e? Nah, buliah dibuka? Kalau dibuka, awak bawagi lam datelo, gilo. Nan buka rahasio tu gilo. Pese tu ilang nak den, cubo kau mah. Kau nak tele ko? Disabuik tu, sebab tu, wah, ilang tu, tu banyak tele. Mambuka rahasio. Ah, kini rahasio awak jo Allah, hanyo Allah dan awak yang tahu. Hilangkan alam ini dalam kalimah la ilaha illa Allah. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah ma'rifat. Hilang alam, nyato yang ado hanyo Allahu Akbar. Tadari kito nak, mohon maaf. Ari lah jam 8 lewat satangah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.